Албетте, салттың арты сақтасақ, Қырғыз елі улуу, қайталанғыш керемет бір улуу ел екенін әрқашан өзімізден өнер менен, Қырғыз телевиз менен, қомызыбыз менен, татынакай авазыбыз менен дүйнө элдерин таңкалдырып келебиз. Анда төкмө келсе, төр бошот демекчи, сиздерден алдыңыздарга эл аралык айтыштарда, республикалык айтыштарда байгенүү орундарды алган, атына заты жарашкан баяндуу уулубуз Баян Ахматовду чакырып коюуга уруксат этиңиздер. Баян Ахматов. Аттан жыгылсактан кыргыз эли салттан жыгылган элбиз. Салт боюнча биздин актойбузду дагы кылым баскан нарк менен, абалтадан келаткан салт менен мынакей сөз кадырлап, сөз баккан, капилет жерден сөз тапкан ак таңдай төкмө акын, төкмө акындардын сап башында турган Баян. Komuzga koydum kolumda, ağayım kozdum aytam boyumda. Altınım gencine ceke kutluktab geldim toyumda. Jalan çıkarmacıl adamlar kurçaptır onu solumda. Anda cıldızlardın içinde bir jarkıratsam demin fonumda. Toygu gelgiçek ağayım kudayım şıdır kılıptır jolumda. Ecemdi baktulu olsun desenger, tamaktan koldu boşatıp sana bir tarsıldatçı kolumda Beni gencecimdi canıma çakırıp alsam bolova, çaçıla olup ağayın çaçılıp alsam bolova. Mınançan eldim barısa, ecekimdim konağa, ecekemen bul güne, aytılsın ırdın soğala. Ece olup dursan da, büy salgan ekensin eceken erkekten ordum jogora. Oşun sedelep bul güne, ırımdın ırdavalayın, jürögümde katıl sıyındım ırdawalayın. Mına ol gencen eceken, geçen student gündön bir qaray, birge жүрgön nejemsin, jadıragan jaynagan, күндө жүрgön nejemsin. Jayloodogу kıpkızıl, күндө жүрgön nejemsin. Бүгүn bolsa karaça, Kırgız eli büt tanıp, ağayın elim büt tanıp, tuanıp durgan çağınız, jaratkandan jakşılık, suranıp durgan çağınız, aman degen balanız, toğdoy bolgun çağı eken demek, toğdoy bolsun doy balınız. Uşunday kalı tilekte, ak dilden kavul alınız, anda ayta durgan bul gebim, aytılsın meyli mengemim. Üy alıpsız jakşı eken, üy alganın eceke, bizde ümittüler üçün bakt eken. Al emi balanızdı karasam, özünüzkön okşogon, oyların oygot toptogon. Emgekçildim balası, şumkar eken karaça, tulpar eken karaça. Çoğ atasının kolundan, çoğ enesinin kolundan öp gelgen bala var, jangırday nurdu karaça. Sevip gelgen bala var, atanı betten öpkönün, jönele karap koy boston mani verip karanar. Ankenin apanı koldan öpkönü, Firdavs'un tutkaсын öpkön menen doy baragar. Alemin üyü gördün içinde, eceke balan menen birigip, aman жүрgün suyunup, aytar gebim ananda, koş bölmöңүz ananda, biroq boş bölmö bolgun jamanda. Ankenin üyüngüzdün içinde mınav balan amanga, baş koşturup salasın supsulu bolgon adamga. Oşol günde bul gözün görürgün balkin zamanda, bolbosoň özüňizdin aytarım baş koşup jakşın adamga. Üýüňizdin için ır bolup kubuljup turgan ır bolup, oşonduktan ejeke jakşylygın jyş bolsun, jamandygın tyş bolsun. Sizdi jaman görgöndüm, ışıktары doyup pış bolsun. Ayt ak tilegem uşunday, ejekeň ak bosogoňuz kut bolsun.
жүргөн мезгилден эже деп айткан мен элем, кээден эне деп айткан мен элем. Болбосо бизде ини жандарга жардамын такыр аябас, жардамдан такыр тажабас. Группалашым сен элең, бүгүн болсо карачы, эли журтту чакырып, чакыра чачыла болуп чачылып, баардык жакшы тууганда бар бейлиң менен батырып, кече филармонияга барбаган, театрга барбаган суперинфону чакырып, той берип жаткан чагыңыз, ак бата тилек баарына жол берип жаткан чагыңыз, той берсең дага карачы мол берип жаткан чагыңыз. Атаң тирүү болгону, апаң тирүү болгону, бул адам такыр карыбайт. Анткени суп-сулуу бойдон жүрөсүз, булуу бойдон жүрөсүз. Турмуш деген ошондой, ыйлайсыз эже күлөсүз. Мынанча келин бата берип турганда буюрса момоктун көбүрдөй сүрөсүз. Ал эми ырымдын аяк жагында тигинде Султек деген атам бар. Атамдан алган батам бар, чөп дарыны жасаган, болбосо көп дарыны жасаган. Батаң алып кетсем болобу, Султек деген атадан, болбосо Сайракан деген апабыз. Сиз дагы аман эсендой жашаңыз, ак тилектин өзүңө айтпай кайда катабыз. Ушундай кенжедей кызды төрөгөн, болбосо 13 баланын апасы, туура эле айтып жатам да. Bir kol çavuğan alıp koysa bolboyun 13 bala törögön apamda. 13 bala törögö kızlardan en gencesin, oşon üçün gence dep bugün koyulgan kereme tırnap. Жашарда филармониянын төрүндө дагай сыйлыктардын алгансыз агайын тууган элимде аман эсен боло кояла тоонундой жеринде. Мынабың аман балам жанында суу жүгүртүп тамырга жылуулук берип канында үйүңүздүн ичинде ырлар болсун ушундай конокторду чакырган жыргал болсун ушундай баардыгы келип сый көргөн сыйлар болсун ушундай өмүр деген муш экен колуңдун учары ушундай тирүүлүктө сыйлашып алсак деймин доютурбай. Эми ырымдын аяк жагында алтыным менин эжекем эже дей берсем жарашат, эне дей берсем жарашат. Эмне деп айтып жатат деп элдин баары карашат. Мынакей көркөмдү көлдүн түсүндөй кийингениң жакшы экен, туугандарың келишсе сүйүнгөнүң жакшы экен, азыр деле жап-жаш боюнча жүгүргөнүң жакшы экен. Kim geldi kimler gelmey kaldı de üngülgönündöy jakşı eкен. Kıskasın үйүңүздүн içinde dalay жылдарды каратып, dalay ырlарды жаратып, dalay sırlарды жаратып, күлкү менен таңатып, ыргүү менен таңатып, балаң менен эжеке бириңе бириң жанашып, амандыкта болгула, өзүңүз мына көргөндөй өтүп жаткан той мына. Kudayım tilekti kavul kılsa ken men aytıp ötkön oyumuna el jurtum tileke tilekteş bolsalar kana bir ala kancap koyulgan